ya u virus ru tieng ya ketika ru tieng sakat nuken ini empungnya ai ketika covid kat kendai kanoy kun persya ya kenika klam Teningkong ni siap ya. Nakaliang kejunga ba, nakaliang kejunga rangkat bat ka mulai konsihi berokoi. Itu nang ni ba nakaliang jumba. Asyang piliang abili juga mau musram konsensi. Itu sakan cibit hadi ngajingkan juga. Itu ningkong ni siap batak singi tiga singi kaban mantap dan borom ya kabet jumba. Sesefil. Thank you. Dan nakaliang juga konsensi berokoi ngi pai ko bos ngolem. Ilok pun yung para jogi pati kayeng kesan hi berokoi. To boleh petikan neki untuk kabeki percikahan neki lai bor neki bah pedang jong neki jenge hendai kena penyeng slam hak beri bani ke jengjahi hak du singi masen jang ne jengja pada kaliang jo para jong ba sespil kongwer sespil thank you marmari ne le ula phone cha bat marmari kam tu le budi ne ke kam bat ngala supo baka jingle hi na kaliang jong ka police department hi ka long sibambalam ka jing sha na kaliang jongi ban na kaliang jong ka ye besan hi para koi baik baik ba kita community hatu singi bagi police department kiwan marung ha yeng jong ba serius na ka community ka long ban na kaliang bagian keren bagian keli dan bagian camp nanti kum tu balam bagian ya kat kum kaan dari kalong kai ke basmusi bana kaliang jong ka bana kaliang police department mas kalong katkum ka jingkan na kaliang kayeng dipetip na kayeng kalong mas sendong nyekran tegla poin na mata ka kalau syong ka shoot on site order di kalong basmusi kalong bahadin balaja kum tu de na kaliang jong basis la no nakaliang jong ahing premjur hakabari bakade nga jingle nakaliang jong police department kani di access use of power nakaliang jong police department marmarhi nakaliang jong akum tung accident hatu sini abani kong ni siap lang premjur ya kani kabar ngla demand ya ka inquiry pakta kali independent inquiry pamni kasingi nakaliang subnasta la pensai bala konstitut ya ka majlis inquiry dan nakaliang ka jonga pangi scam nak baru ahi kalau yang majlis inquiry indem la pan pangi demand ba ya independent inquiry ya kanang ba ngin lap ka jing shisha